Non, non, le Dieu d'amour n'est point le froid des muses. Elles cherchent ses pas, elles aiment ses ruses. Le cœur qui n'aime rien beau les implorer, leur troupe qui s'enfuit ne veut pas l'inspirer. Qu'un amant les invoque et sa voix les attire, c'est ainsi que toujours elles montent ma lyre. Si je chante les dieux ou les héros, soudain, ma langue balbutie ce travail en vain. Si je chante l'amour, ma chanson d'elle-même s'écoule de ma bouche et vole ce que j'aime. Nouveau cultivateur, armé d'un aiguillon, l'amour guide le soc et trace le sillon. Il presse sous le joug les taureaux qu'il enchaîne. Son bras porte le grain qu'il sème dans la plaine. Levant le front, il crie au monarque des dieux. Toi, mûris mes moissons, de peur que loin des cieux, au joug d'Europe encore ma vengeance puissante, de te fasse courber ta tête mugissante. Rien n'est doux que l'amour, aucun bien n'est si cher. Près de lui le miel même à la bouche est amer. Celle qui n'aime point venue sur toute chose, elle ne connaît pas quelles fleurs sont les roses. J'étais un faible enfant, qu'elle était grande et belle. Elle me souriait et m'appelait près d'elle. Debout sur ses genoux, mon innocente main parcourait ses cheveux, son visage, son sein, et sa main quelquefois aimable et caressante feignait de châtier mon enfance imprudente. C'est devant ses amants, auprès d'elle confus, que la fière beauté me caressait le plus. Que de fois, mais hélas, que sent-on à cet âge? Les baisers de sa bouche ont pressé mon visage. Et les bergers disaient, me voyant triomphant, oh, que de bien perdu, oh, trop heureux enfant. Ce n'est point à moi qu'on s'occupe de plaire. Ma sœur plutôt que moi dut le jour à ma mère. Si quelque beau berger apporte une fleur, je vois qu'en me l'offrant, il regarde ma sœur. S'il vante les attraits dont brille mon visage, ils disent à ma sœur, c'est ta vivante image. Pourquoi n'ai-je encore vu que 12 moissons? Nul amant ne me flatte en ces douces chansons. Nul ne dit qu'il mourra si je suis infidèle. Mais j'attends. Là, je viens. Je sais que je suis belle. Je sais qu'on ne voit point d'attrait plus désiré qu'un visage arrondi, de longs cheveux dorés. Dans une bouche étroite, un double rang d'ivoire.
et sur de beaux yeux bleus, une paupière noire. Virginité chérie, ô compagne innocente, où vas-tu? Je te perds. Ah, tu fuis loin de moi? Oui, je pars loin de toi. Pour jamais je m'absente. Adieu, c'est pour jamais. Je ne suis plus à toi. Ne me regarde point. Cache, cache tes yeux. Mon sang est brûlé. Tes regards sont des feux. Viens, viens. Quoique vivant, et dans ta fleur première, je veux avec mes mains te fermer la paupière. Ou, malgré tes efforts, je prendrai tes cheveux pour en faire un bandeau qui te cache les yeux. Laisse, ô blanche l'idée, toi par qui je soupire, sur ce pâle berger tomber un doux sourire, et de ton grand œil noir daignant chercher ses pas, dis-lui, pâle berger, viens, je ne te hais pas. Pâle berger aux yeux mourants, à la voix tendre, cesse, à mes doux baisers enfin de prétendre. Non, berger, je n'ai pu. Je n'en ai point pour toi. Ils sont tous à Moëris. Ils ne sont plus à moi. Que te ferais-je, dit Babillard d'Hirondelle. Veux-tu qu'avec le fer je te coupe ton aile? Terré impatient, vis-tu qu'avec mes doigts je t'ôte cette langue et l'importune voix qui vient dès le matin du sommeil ennemi à mes songes heureux enlevés, mon ami? Là reposait l'amour, et sur sa joue en fleurs, d'une pomme brillante éclatait la couleur. Je vis, dès que j'entrai sous cet épais bocage, son arc et son carquois suspendus au feuillage. Sur des monceaux de roses, au calice embaumé, il dormait. Un souris sur sa bouche formée, l'entr'ouvrait mollement, et de jeunes abeilles venaient cueillir le miel de ses lèvres vermeilles.
crédule amant. Écoutez donc au moins tous vos baisers secrets, ces mobiles témoins. Ces flots d'azur errants sous vos belles dryades, Byblis, Oenon, Alphée et tant d'autres naïades qui murmurent encore de doux gémissements. Tous furent autrefois de crédules amants qui se fondant en pleurs, échangés en fontaines, par la pitié des dieux, serpentent dans vos plaines. Les esclaves d'amour ont tant versé de pleurs. S'il a quelque plaisir, il a tant de douleur qu'il garde ses plaisirs. Dans un vallon tranquille, les muses contre lui nous offrent un asile. Les muses, c'est l'objet de mes jeunes désirs, mes uniques amours, mes uniques plaisirs. L'amour n'ose troubler la paix de ce rivage. Leurs modestes regards ont, loin de leur bocage, fait fuir ce Dieu cruel, leur légitime effroi. Chaste muse, veillez, veillez toujours sur moi. Néère ne va point te confier au flot, de peur d'être déesse, et que les matelots n'invoquent, au milieu de la tourmente amère, la blanche Galatée, la blanche Néère. Fille de Pandion, ô jeune Athénienne, la cigale est ta proie, hirondelle inhumaine, et nourrit tes petits qui, débiles encore, nus, tremblants, dans les airs n'osent prendre l'essor. Tu voles, comme toi la cigale a des ailes, tu chantes, elle chante. À vos chansons fidèles, le moissonneur s'égaie, et l'automne orageux, en des climats lointains, vous chasse toutes deux. Oses-tu donc porter dans ta cruelle joie à ton nid sans pitié cette innocente proie? Et faut-il voir périr un chanteur sans appui, sous la morsure, hélas, d'un chanteur comme lui? Accours, jeune Chromis, je t'aime, je suis belle, blanche comme Diane et légère comme elle grande et fière, et les bergers, le soir, lorsque, les yeux baissés, je passe sans les voir, doute si je ne suis qu'une simple mortelle, et me suivant des yeux, disent, comme elle est belle. Berger,
Foulant ici la chèvre vagabonde, la brebis se traînant sous sa laine féconde, au dos de la colline accompagne les pas. À la jeune Naïs, rendez, rendez, hélas, par Cérès, par ses filles la terre sacrée, une grâce légère, autant que désirée. Ah, près de vous, jadis, elle avait son berceau, et sa 20e année a trouvé le tombeau. Que vos agneaux du moins viennent près de ma cendre, me bêler les accents de leur voix douce et tendre, et paître au pied d'un roc ou d'un son enchanteur. La flûte parlera sous les doigts du pasteur. Qu'au retour du printemps, dépouillant la prairie, des dons du villageois ma tombe soit fleurie. Puis d'une brebis mère et docile à sa main, en un vase d'argile il pressera le sang, et sera chaque jour d'un lait pur arrosé, la pierre en ce tombeau sur mes mânes posée. Morts et vivants, il est encore pour nous unir un commerce d'amour et de doux souvenirs. On dit que l'on a vu, de roses couronnées, le jeune et beau printemps sur nos bords amené. C'est aux autres amants dont l'amant est fidèle de chanter les douceurs de la saison nouvelle. De stylisme m'abandonne, il a trahi sa foi. Il n'est plus de printemps ni de roses pour moi. L'hiver sous ses frimas tient la terre enchaînée. Le printemps les dissipe, et lui-même il s'enfuit. L'été vient, il s'écoule, les pommones le suit, et bientôt au frimas il ramène l'année. Déjà l'hiver expire et Phébus dans son cours partage également et les nuits et les jours. Nos chants verront bientôt revenir l'hirondelle que j'aime à contempler. Ces arbres, nus encore, de nouveaux feux dorés, et des toiles entourent les fêtes colorées. Et là, cet humble toit que des chaumes composent. Deux pigeons au soleil, ensemble s'y reposent. Leurs yeux et leurs baisers s'unissent mollement. Leur plumage s'agite et frémit doucement. Hélas, je sens couler dans mon âme inquiète une mélancolie profonde et muette. Quelque chose me manque et je ne sais qu'elle veut. Ah, faut-il être seul et témoin de leur jeu? Le lys est le plus beau des enfants du Zéphyr. Il lève un front superbe et demande l'empire. Des suaves esprits dans sa coupe formée. L'air, les eaux, le bocage, au loin sont embaumés. Sous l'herbe, loin des yeux, plus aimable et moins belle, la violette fuit. Son parfum la révèle, avertit qu'elle est là, que, voulant se cacher, là,
pour le sein qu'on aime, il faut l'aller chercher. Allons chanter, assis dans les saintes forêts, sous ce frêne orgueilleux, favori de Cérès, qui loin autour de lui porte un immense ombrage. Tu vois, de tous côtés, pendant son feuillage, couronnes et bandeaux et bouquets entassés, doux monument des vœux par Cérès exaucés. À son ombre, souvent les nymphes bocagères viennent former les pas de leur danse légère. Pour mesurer ses flancs et leurs vastes contours, leurs mains s'entrelaçant serpentent alentour. Et, les bras étendus, 20 dryades à peine, pressent ce tronc noueux et dont Cérès est vaine. Toi, de Mopsus ami, non loin de Bérésinthe, certains satyres, un jour, trouva la flûte sainte, dont Iagnis calmait au rang des furieux le cortège énervé de la mère des dieux. Il appelle aussitôt du Sangar aux méandres les nymphes de l'Asie et leur dit de l'entendre, que tout l'art d'Iagnis n'était que dans ce buis, qu'il a, grâce au destin, des doigts tout comme lui. On s'assied, et voilà qui se travaille ici, souffle, agite ses doigts, tord sa lèvre touffue, enfle sa joue épaisse, et fait tant qu'à la fin, le buis résonne et pousse un cri rauque et chagrin. L'auditoire étonné se lève, non sans rire. Les éloges railleurs fondent sur le satyre, qui pleure. Mais des chiens même, en fuyant vers le bois, évitent comme il peut les dents et les abois. Je sais, quand le midi leur fait désirer l'ombre, entrer à pas muets sous le roc frais et sombre, d'où, parmi le cresson et l'humide gravier, la naïade se fraye un oblique sentier. Là j'épie à loisir la nymphe blanche et nue, sur un banc de gazon mollement étendu, qui dort, et sur sa main, au murmure des eaux, laisse tomber son front couronné de roseaux. De nuit, la nymphe errante à travers le bois sombre aperçoit le satyre et, le fuyant dans l'ombre, de loin, d'un cri perfide, elle va l'appelant. Pied de chèvre à court, sur sa trace volant, et dans une eau stagnante, à ses pas opposés, tombe, et sa plainte amère excite leur risée.
l'impur et fier époux que la chèvre désire, baisse le front, se dresse et cherche le satyre. Le satyre, averti de cette inimitié, affermit sur le sol la corne de son pied, et leurs obliques fronts, lancés tous deux ensemble, se choquent. L'air frémit, le bois s'agite et tremble. Oh, quel que soit ton nom, soit Vespère, soit Phosphore, messager de la nuit, messager de l'aurore, cruel astre au matin, le soir astre si doux, Phosphore, le matin, loin de nos bras jaloux, tu fais fuir nos amours tremblantes, incertaines, mais le soir, en secret, Vespère, tu les ramènes. La Vierge qu'Alymène la nuit doit présenter, redoute que Vespère se hâte d'arriver. Puis, au bras d'un époux, elle accuse Phosphore de rallumer trop tôt les flambeaux de l'aurore. Brillante étoile, adieu, le jour s'avance, cours, ramène-moi bientôt la nuit et mes amours. Apollon et Bacchus, un crin noir et sauvage, n'ahérissez jamais votre jeune visage. Apollon et Bacchus, vous seuls entre les dieux, d'un éternel printemps vous êtes radieux. Sous le tranchant du fer, vos chevelures blondes n'ont jamais vu tomber leurs tresses vagabondes. Tirésias voudrait que jamais l'Hippocrène n'eût reçu dans ses flots la déesse d'Athènes, et, négligé des rois, ignorer le destin, et le vol des oiseaux, de l'avenir certain. Il paya cher de voir cette vierge invincible dépouiller le casque et la gorgone horrible. Ce sang, ces flancs sacrés inconnus même aux dieux, sont les derniers objets que purent voir ses yeux. Quoique cher à Pallas, les plaintes de sa mère essayèrent en vain de rouvrir sa paupière. Étranger, ce taureau, qu'au sein des mers profondes, d'un pied léger et sûr tu vois fendre les ondes, est le seul que jamais Amphitrite t'ait porté. Il nage au bord crétois. Une jeune beauté, dont le vent fait voler l'écharpe obéissante, sur ses flancs est assise, et d'une main tremblante tient sa corne d'ivoire, et, les pleurs dans les yeux, appelle ses parents, ses compagnes, ses jeux. Mais, redoutant la vague et ses assauts humides, retire et veut, sous soi cacher ses pieds timides. L'art a rendu l'air influide et frémissant. On croit le voir flotter. Ce nageur mugissant, ce taureau, c'est un dieu. C'est Jupiter lui-même. Dans ses traits déguisés, du monarque suprême, tu reconnais encore et la foudre et les traits. Sidon l'a vu descendre au bord de ses guérets.
Sous ce front emprunté couvrant ses artifices, brillant objet des vœux de toutes les génisses, la Vierge tyrienne, Europe, son amour, imprudente, le flatte. Il la flatte à son tour. Et, se fiant à lui, la belle désirée ose asseoir sur son flanc cette charge adorée. Il s'est lancé dans l'onde. Et le divin nageur, le taureau, roi des dieux, l'humide ravisseur, a déjà passé Chypre et ses rives fertiles. Il s'approche de Crète et va voir les 100 villes. J'apprends, pour disputer un prix si glorieux, le bel art de Richeton, mortel prodigieux, qui sur l'herbe glissante, en longs anneaux mobiles, jadis homme et serpent, traînait ses pieds agiles. Élevé sur un axe, et Richeton le premier, au lien du timon attacha le coursier, et vainqueur, près des mers, sur les sables arides, fit voler à grand bruit les quadriges rapides. Le lapide, hardi dans ses jeux turbulents, le premier, des coursiers osa presser les flancs. Sous lui, dans un long cercle achevant leur carrière, ils surent aux liens livrer leur tête altière, blanchir un frein d'écume, et, léger, bondissant, agité, mesurer leur pas retentissant. J'étais père, et je meurs victime du naufrage. Adieu ma femme, adieu mes chers enfants. Oh toi, Notonnier, de retour. Si tu tiens le rivage, reste avec tes enfants. Sois plus sage que moi. Ah, prends un cœur humain, laboureur trop avide. Lorsque d'un pas tremblant l'indigence timide de tes larges moissons vient, le regard confus, recueillir après toi les restes superflus. Souviens-toi que si belle est la mer commune, laisse la probité que trahit la fortune, comme l'oiseau du ciel, se nourrir à tes pieds de quelques grains épars sur la terre oubliée. Fille du vieux pasteur, qui d'une main agile, le soir rempli de lait 30 vases d'argile, craint la génisse pourpre, au farouche regard, qui marche toujours seul et qui paie à l'écart. Libre, elle lutte et fuit, intraitable et rebelle. Tu ne presseras point sa féconde mamelle, à moins qu'avec adresse un de ses pieds liés, sous un cuir souple et lent ne demeure plié.
Sa muse fuit les champs abreuvés de carnage, et ses pieds innocents ne se poseront pas, où la cendre des morts gémirait sous ses pas. Elle pâlit d'entendre le cri des batailles, et les assauts tonnants qui frappent les murailles, et le sang qui jaillit sous les pointes des reins, souillerait la blancheur de sa robe de lin.